Langon hem kedo adim ke aphi alam lo. Ekdom mane hem kedo athai ta vejat lo jo. Inglum pon lap lo. Lasi nangtum aphan neli lum lam jongjong le kaningje kali. Lang pon iknon. Hala neli panglang paklang non ekdom. Inglum pon lap lo, la hem arlo anta inglum lap lo, alanglitum labangso kesung pen kachechak nanglo, la lang kethe pen lang pon iknon. Lahenlo. Pi apot ma pulote, ilitum tovar kacheleng atovar ke. La four lane kevang pen di sala. Main ke. Lang pon iknon la, lasa. Alangli boha. Hala arung lang, tausi ke. Lang pon iknon alangli kelongdun award mate nong-e kelongdun. Lapen kehok alo hai sitame sop labangso arum si do-etlo. Kon sitame bangso arum sitame bangso arlo sitame lang kelut sai pen ajok. Nang kesung, kesung chechak nangkoklo. Lapen pu lo, kapohi lo, sitame an sitame jo, lo thui sitame sop changpon laplo. Video journalist pu arum anta paklanglo. Duk memelo. Alangli ko-an ne kachepaduk pen ilitum Karbi akhei aphan nongme nangkevanpi abangphu ahem lapuson lang eking lungpilap ke ningduk meme. Cham laplo di sa. Ta. Ilitum non het pen kalilo, Dokmoka ahithi sitame kedamtang apor sitame lang kanglum lapuson dolo. Puvoiphit sitame non ningkan pho ak pen kacheprekjek alang kethe kanglum lapuson thekponlong dopiklo di. Lasi laso aputhak nangli ahin pen pisi puji. Lalo lasi nangthanpo, neli arta ke 72 years lo. 72 years pen la-an alang kethe ke non abatai del lang ketheklong. Lapen chu 31st May arni ta lason thakthak thelo. Sita lapen adiso komchet. Non ke thebom lang. Lasi ne aso ko pen ta la-an aningkan ke lason akethe ke theklongle. Ako arve le kejang-o ta kali, ya ta kali. Aja noi 1978 aningkan dak nelitum Dikrut aroi along isi sluice gate, mane irrigation dam isi somarlo. Lapen la pupu langroi la sai ketiki aphan lang kepiji pu aphan. Halaso le do pusita halaso ke an monit atum aning mesen apot thangthe. Non abang ke la ajat noi main purpose hadak gate kedo atum ne komat atum ne chinidetlo, main purpose ke latum amethang benefit aphansi klemrong. Laso apotsi laso alang ke lake natural alang binong kali. This is man-made flood. Flood. A reason nangthanpo, dak sluice gate chu 31st arni jitu alang kethe. Laso alang kethe akaron ke main ke 31st arni ke adap pensi lang kethe chenglo, aphi ke within 2 hours ke non ason thakthak submerge det. A reason ke aphrang nini, 29 lapen 30 lapen 28 arni nangtum lang tengthip. Lang tengthiplo amat aphi ke Meteorological Department Guwahati pen kaita anuttin aphone along ta warning pibom. Sita laso alang thothe la nithom ke. Sita laso arni ke uncontrol lo, amatsi menmen thovang vangdet. Thovang det amatsi submerge. Laso aphi nelitum tarliplo. Culvert kabonai ke chokche pulo ko lahai. Cholo ma. Kardom, aphrangsi News Fast kelang kaver do-an aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Tangte pini neli Langbung mate lang kethe along karjap nangkok athe ke lahenlo, je non malom arve kejang kachimit mepin pen ajok penang an dak Dokmoka, Mahamaya lapen lapu Korkanthi labangso la Dokmoka hithi adunghet Habiram Rongphar arong kedam labangso tovar lapen lapu non het jong ilitum aphan nangkevanpi labangso tovar la Assam Mala pu dak Dokmoka to Rongmongve labangso kacheleng atovar kaselam pon tongka asai oilo ne kopilo ne, ilitum punpur dam me la National Highway four lane kevang pen ke penang an lang kethe kasiksak lapuson kachechak nang sitame theklong bomlo. Lalo jasemet ke ilitum dak Dokmoka mate dak Korkanthi constituency lake non het pen kalilo. Dak Dokmoka Korkanthi mate Dokmoka hithi along lang kethe pu ke non het non jeng pen kalilo, lake lang-iknon. Sitame non aphong abang ke lang kethe keprekjek keprekjek abatai batai kethek ponlong lapusonsi dolo. Lang pon-iknon nanglitum aphan pini video journalist Sanjay Terang alangli nangpaklang ponpo lapen puthot dak ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso sir alangli hem sitame dak adunghetlo, nelitum nangpaklang ponpo lapen ladak Dokmoka hithi arat lapen Dokmoka chot kalilo, Dendaghat, Samelangso, Langlokso, lapuson lapuso labangso kacheleng atovar alanglitum kacheleng kasiksak pon nang non het jong auto humni humthom tame kachirui pon nang lapuson dolo, non lang neli keng tame lang alongsi dolo, neli nangpaklang ponpo labangso kesung aputhak. Jo, lang pon-iknon. Lasi prapjin pen labangso atovar men prapjin pen kaselam pon pameji aphan Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan sitame choningri ponlo. Alangtum penang an kasiksak kachechak pon nang lapuson dolo. Lang pon dokan kula thaihui anta sop inglum ponlaplo. Lapen hem edit anta kanglum pon lapusonsi nelitum thek ponlonglo, lasi nangtum aphan puthot nangpaklang ponpo. Pulang athe paklang ponnon. Lang ponnon osomar sitame ahem kanglum pen ajoine hong nangbarsi kijui ason mandetlo. Pen penang an hem anta inglum laplo. La ke ma hemlo jo. Dak lang ke. Oh, lalo kedamtang achiklo sitame disaster management lapen Phuloni Revenue Circle atum lang kanglum atum aphan la hem arit kanohok dun atum aphan masapso kerap apuson kepajir tekang ta dolo lapen puthot pini tove malom sovet arve kejang pen ajok penang an dak lang kanglum pon jo, lang pon-iknon, hem tame inglum laplo, lang-o la ni paklang ponpo. Hem anta inglum laplo. Lasi prapjin pen la non kacheleng bom labangso tovar mate la Assam Mala tovar prapjin pen kaselam serak pen dak Dokmoka hithi adunghet kedo arat atum aphan kesung pen kepajok ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council keja ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choningri ponlo, prapjin pen labangso tovar kaselam pon pameji aphan. Lasi lang pon-iknon, hem anta inglum pon-ik laplo. Api hem, ma hemlo dak ke ho? Behem di. Oh, behem Dokmoka. Lang-on hem kedo adim ke aphi alamlo. Ekdom mane hem kedo athai anta vejatlo jo. Inglum ponlaplo. Lasi nangtum aphan neli lum lam jongjong le kaningje kali. Lang pon-iknon. Hala neli panglang paklang-on ekdom inglum ponlaplo, la hem arlo anta inglum laplo, alanglitum labangso kesung pen kachechak nanglo, la lang kethe pen lang pon-iknon. Lahenlo. Pi apot ma pulote ilitum tovar kacheleng atovar ke Tokbi arong, Dengse Tokbi arong, Dengse Dokmoka. Tokbi arong. Di la Dokmoka hithi adunghetlo ke. Lang. Dak abang ke behem. Behem. Tangte nangtum chu-aphong sitame lapuson lang kanglum dolo. Non asonlo ma halaso ahut ta? Oh, lasonlo. Chu-aphong kedamtang apor sitame nangtum aphan council pen disaster department lapen Phuloni Revenue Circle atum akerap kepi pon lapuson do. Nanglitum longdunlo ma? Sang, ron keron, sang, jangthu, dali. Lasi kedamtang penang an aningkan aphrang lapuson kachechak nang lapuson dolo ma? Dolo, aningkanvang chechak nanglo. Non abang ke prekjak lo, kosonsi? Oh, non laso prekjak lo. Kedamtang abang chet lo, la-an e. Chet ason dei. Oh, lason. Kono nanglitum pilo puji, so, labangso alam chet. Neli ke cherap, kerap si chehanglo. Dei. Nangrap abang dote pulo. Wah, cholo lo. Ilitum tovar nangkepipon abang ke ilitum choro nangji. Bonsitame labangso tovar, labangso kacheleng atovar. Jasemet abang ke itum langdam pulote, Dokmoka hithi ke non het non jeng pen kelo lang kethe voiphit sitame kedamtang apor abang ke masapso, non ason ke prekjak lapuson ke theklongle lang. Bonsitame ilitum la four lane mate la tovar krongphli nangkele pen kaselam kesai oi pen danglok, compensation alam ki pen danglok, la four lane nangkele pen ke ekdom ilitum dak Dokmoka hithi sitame lang kanglum abatai batai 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 pule puta choklo, non theklonglo ke jo. Arnisi chu kedamtang achiklo sitame nelitum reporting lo, live reporting sitame nangpaklanglo, non angko puthot pini towe alomso vedar ve kejang sitame lapuson lang kethe nangmanlo jo. Lasi labangso alamthe aputhak ke ningduklo, la four lane kaselam atum sitame kechelang charidundedet ajoklo. Lasi puthot non ilitum non kevangjilang apor abang ke kemesen nangji aphan pulote non dak Assam Mala labangso akecheleng atovar abang prapjin pen kaselam pon pameji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council puthot nanglitum aphan choningri padoponlo. Lasi pu-an ke ekdom island asonsi chemandetlo, na theklonglo. Camera person lapu paklangnon. Island thakthaklo. Anke main akaron ke aber he, laso a-sluice gate aber. Bali mohol hini do. Subhas Hanse pu amonit amen pen la bali la sangti amohol do latumsi. Manage, koson noka manage ne, poisa pen lo ne, ne ba beleg a-source ne. Latumsi jang sangti iphur meji aphan latum laso methang ale ajoine. Amethang ale ajoine. Boncheklo. Ako halatum ta koson ne, haladak keton atum ta government a-rules ateng follow le. Aphi engineer Rakesh Teron pu. Lapen SO aphan ta itum phone korilo. Pu pakka. Telephone pen than pakka lo. Mo non aphi lason deri noi. Mo non aphi lason lo pulote ako itum abang ke la downstream kedo atum ke problem po. Problem po. Halason pulo are netum ke pakhuli longle mati. Khuli longle ta non ke netum ke la pateng longle mati. La monsoon season pini ne ahut ke lang piji, hidi piji ke kam ave mati. Lang access. Lasonsi nangtha. Sita ajan noi netum jitu neli hem anung ke langroi dolo. Do. 24 hours ke chinilo. Lang teng lote lang avedetpo. Lang thuklon te lang dopo. Acha. Ajan noi, laso reservoir plus monsoon rain. Anke hala Bheloghat pen chenglokpo Inglong angse lo apot lake lang ke neta vangpo. Sita laso reservoir do amatsi access detlo amatsi la hem anta sop inglum laveti. Neli la-an, ko-an lo la-an aningkan hedi. Kedo ningkan hini thom aphrang pen ta lahai ahem inglumle. Sita non abang ke inglumdetlo, main reason ke lalo. Number one reason. Number one la reason. Government control. Lapen la EM aphan ta ne arjudamlo. Raju Tisso dak, atumi dik along. Anke alang chethanlo netum Diphu Irrigation Department apot EM kehai Lumsing arum alongsi irrigation officer plus dak Dokmoka Town Committee a-member atum ke neta dodunlo, hala engineer atum ta dolo. Lasi netum hadak chingvailo, kosonsi laso kedo, laso adam kedo ke rat aphan, ali kedo aphan ma, mate rat aphan kakhotiji aphan, paluksanji aphan. Lahai sali jari lo, amatsi netum decision lo je labang ke rat aphan ke miminder apot lake operation sedet nang. Lahai alang kene amokha khuli-et nang, itum control nangnelo lapusi alangtum rai tang. Amat anke latum order pini ne vanglo, nama latum ta equate tholo. Amatsi now sub, Di? Now gutei submerge lo. Amat lasi lake main karon ke kethe ke lahenlo. Sita barikha vanglo te arve jangpo ajat po monsoon ahut ke lang kethepo. Sita laso volume la lang ekdom hem rit panglum-etpo an ke ave. The ave. Acha. Second alam abang ke la four lane abang ta kalanglo. Outlet abang komheklo. Kalang. dam un-edetlo. Lapen main akaron non abang ke laso tovar he jo la. Assam. Assam Mala pu atovar. Culvert phli do, 1, 2, 3, 4, 1 kilometer ang. Kalang, kalang. Laso latum patangtedetlo laso culvert. Amat outlet abang avedetlo. Dam. Laso alam ta itum engineer aphan thanlo, Bodon Tisso dak Dokmoka division laso si executive officer apot. Laphan ta thanlo, klempo netum klempo pu, amatsi non ta jo. Amatsi we are suffering. Lasi mo non aphi lason kavedetji aphan ke district authority atum si matha nangpo. Lalo. Lake. Seta neli teng ante ya natural rain pen ke la-an thethe. Thethe di. Ako non nangtum theklongpo, non si laso bostu latum implement pakalo pulote lang ke theji. Seta la-an thethe. La monit atum loss of property ke avedetji lake. Tamane non la non phong alang kethe abang ke lake methang ale ajoine si nanglitum anta kesung chechak dun nangkok. Chechak nangkok. To lalo, diya pon dikta, alangliphan pachini pon pen tingne duplo. Alangliphan ke maduta chinilo, ilitum Karbi Lamarjan along ilitum ajutang ansose kepachan nangji pu abangphu alangli non het pen le alangli Karbi Film Society along kacherapdun abangphu kedilo, alangli nongnam kachethang klong lapen alangli ning kemepik abangphu labangso ahem si pini lapuson nangkeman ke si ning duk memelo. Lasi ako puthot nelitum kaprek adim sitame nangpaklang ponpo, lasi nanglangdun ik bom. Dak lang kepon print pen ajok dak ke penang an kacheleng pon nangji, kesiksak non son chechak pon nanglo. Dak gari si parun-e, lapu abang hala abang ke four lane lo. Dak phere meme an jo. Komantu pone labangso atovar dak kangrai pone, langon kachever, lang kachever. La dangni amotor kedam atum aphanta si kaphere meme ang anglo. Bonsitame sai jokje alangtum methang hiti borwa kachelat nangji mate methang ahem aphan mate matha ajoine si alangtum parbomlo. Bonsitame labangso atovar sitame masap avelo. Komantu pone labangso atovar kangraiji thang si pudek thelo. Phere meme an jo. Komat kopai lone labangso atovar jo. Lang pon iknon ka lang kachever. Hapu lang kethe langon jo. Nelitum nangpaklang ponpo, neli lam jongjong le kaningje kalilo, la culvert kaselam bom adim along amatsi dolo. Ladak selam bomlo, bonsitame labangso lang kethe pen ajoine alangtum dak sai klem abangphu atum sitame klem pon un-edetlo. Lasi lapuson alang kethe abang ke asurit memelo. Prek vik, prek jeklo. Lang ponnon. Main reason abang ke lalo, mohet nelitum aphan Tisso Sangho sitame nangthan ponlo. La four lane along sitame outlet kave lapen la non het jong nelitum aphan nangkeselam pi labangso atovar lake Assam Mala, la Assam Mala along sitame kepatang pon der mate lake klem pon der pen ajoksi pini labangso alang kethe pen kachechak nangkok, lasi nelitum aphan non het jong nelitum Karbi Film Society along rabang mate la producer alangli Tisso sir pen sitame nelitum aphan than pachini ponlo. Lasi pini bangso lang kethe nelitum birta nangripdun abang ke la-an si nelitum nangpaklang pon thekchotpo, kadokave nihang nijang Karbi Anglong arat sitame dome thakme, kardom.